إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхидӀа вай схьадуьйцу, иншааллахӀ, сиясату шарӀийя, шарӀ лелар аьлла долу жайна. Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. Дакъа ду кхуьнан кхидӀа, баб ал-иӀтисам бил-китаби ва-сунна аьлла. Тасавалар АллахӀан жайнах а, иштта суннатах а. Аьлча, эцаьшинца лела везаш ву хьо. Хьан дахар ша дерриге дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, валлалц хьуна тӀеӀитталуш долу ша долу хӀуманаш а, уьш хила дезаш ду хьан, дохуш а суннатций, цул хьалха жайниций а. Эцаьшинца хилчи бен хьан дахар нийса хуьлуш дац. Цундела ду вай ма-аллара фикъхӀи чохь а хьаьжча, зуда муха яло еза. Цигахь мел бехкам хьабуьйцу хьуна, вали хила везар, шиъ теш хила везар, тӀаккха нагахь санна йоӀ а, дас дӀалуш йоцуш, девашас я вашас дӀалуш яла, йоӀ ша реза хила езаш хилар, тӀаккха ялош верг реза хила везаш хилар, шиъ теш хила везаш хилар, хӀора теший бу шен бехкамаш, и бусалба хила везаш хилар, и кхиъна хила везаш хилар, и тешаме хила везаш хилар, иштта кхидӀа а. Аьлчи, дуьххьара и зуда ялош, юха церан доьзалхо хилча, дуьнен чу ваьлча хӀун до? ЦӀе маца туьллу? Аьлчи, оццул кегий хӀумаш тӀехьа Къуръано, суннато билгалдаьккхина ду вайна. ЦӀе маца туьллу, тӀаккха Ӏакъикъат маца доь, тӀаккха и бер мел дакхадо? Де, я и стаг зудий дӀасакъаста хьаьнгахь дуьсу, муьлхачу хьолехь дӀало, муьлхачу хьолехь схьадоккху, муьлхачу хьолехь бераш дӀасакъастадо, иштта кхидӀа а. Ша долу хӀума хьан охьадиллина ду, и кегий хӀумаш тӀехь. Эцу кепара даккхий хӀумаш охьадехкина ду. Пачхьалкх кхоллар, пачхьалкх хӀоттаяр, паччахь харжар, иштта кхидӀа а. Йохкар, эцар, ша долу хӀума охьадиллина ду. Декхар далар биса кхаччалц. Муха декхар ло, аманатах биса кхаччалц, закъалтах кхаччалц, ша долу хӀума АллахӀ Дала охьадиллина ду вайна. Муьлха вайна тӀе Ӏотталуш долу хӀума. ТӀом муха бо, хӀонсах хӀун до, и муха йоькъу. Хьарам хӀуманаш охьадехкина ду вайна, хӀорш ма делаш аьлла. Важибаташ, фарзнаш, суннаташ охьадехкина ду вайна. Иштта кхидӀа а. Эцу кепара Къуръано, суннато охьадиллина ду, нахана юкъахь лелаш долу хӀумаш а, мегаш доцуш долу дича хӀун таӀзар ду аьлла. ХӀара хӀума дича и таӀзар ду, хӀара хӀума дича важа таӀзар ду, хӀоккхахь чу вулу, хӀоккхахь куьг даккха, хӀоккхахь тӀулг туху, хӀоккхахь чӀир ю, хӀоккхахь яц. Ша долу хӀума охьадиллина ду шен бехкамашца а. Эцу кепара бусалба динахь охьадиллина ду стага, цо и хӀума дина аьлла, бух бала баллалц и стаг цӀена хилар а. Аьлчи, тоьаш дац дочуьнгахь йолуш йолу хӀума сан ю аьлча. Тоьаш дац дочо цхьа хӀума дина аьлча. Тоьаш дац стаг бехке вичхьана, къамел дарх тоьаш дац. Ахь деш долу къамелан бух хила безаш бу. И бух шарӀо хьабалабе олу. Аьлчи, массо а хӀума шарӀо охьадуьллуш ду, эцу кепара шарӀо нехан сий, церан даьхни лардеш ду. Цул совнаха керста нехан а. Эцу кепара, масала, зимми валахь, я мустаъман валахь, я мухьариб валахь, хӀоранна шен-шен цигахь мегаш, ца мегаш хӀума ду. ТӀехвала йиш йоцуш а. Масала, зимми, керста ву иза бусалба пачхьалкхе Ӏаш волу. Цуьнан сий тӀе кховда йиш яц, цуьнан даьхни тӀе кховда йиш яц, бусалба дино лардеш ду и. Кхин чӀогӀа лардеш ду бусалба стеган сий. Иштта кхидӀа а аьлчи, пачхьалкхийн гӀуллакхаш лелаш долу. Ша долу хӀума шарӀо охьадиллина ду. Цу кепара тасавала везаш ву бусалба стаг а, шена декъала хила лаахь ша велча, АллахӀан жайнах а, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах а. АллахӀан жайно вайна хьагойту хӀума, суннато иза билгал а доккху. ХӀокху шайхо кхидӀа язъеш схьадуьйцу: «لا يصح إيمان العباد إلا بالاعتصام بالكتاب والسنة». Ийман кхочуш ма дац, аьлчи, и ийман ма дац, и галдаьлла ма ду, и стаг хиллалц ша тасавелла АллахӀан жайнах, Къуръанах а, иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах а. Аьлчи, бусалба стеган ийман дуьзина хир дац, цуьнан ийман кхочуш хир дац, къобал а хир дац, сахьихь хир дац цуьнан ийман, и хиллалц шена тӀеӀитталуш долу шен вахар, шен дахар, ша дерриге лиллахӀи раббил Ӏаламин. Делан дуьхьа Дала бохучу кепара хиллалц. Ма аллара АллахӀ Дала: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Ахьа ала ахьа хьайн дахар, хьайн вахар, хьайн ламаз, айхьа урс хьакхар тӀехьа Делан дуьхьа, Дала бохучу кепара. Аьлча Делан динах тасавелла хила везаш ву хьо, массо а агӀор, массо а кепара. Хьайн луучу кепара ваха а вехаш, хьайн луучу кепара лела а лелаш, хьайна тӀе а Ӏитталуш долу хӀумаш хьайн луучу кепара нис а деш хьо валахьа, хьан ийман дац, нийса. Шеко яц, ахь хьайга хаттахь, эр ду, хьан Дела мила ву аьлла, ахь эр ду, АллахӀ ву. ХӀара ша долу кхоьллинарг мила ву аьлча, ахь АллахӀ ву эр ду. Ризкъ луш верг мила ву аьлча, АллахӀ ву эр ду ахь. Иза ийманах оьшуш хӀума ду, амма кхачаме дац иза. Амма кхидӀа хьо хьайна ма-тов вехаш валахьа, хьо таллур ву до Маккахь хилла болу мушрик нахах. Цара олура, Ӏалам кхоьллинарг АллахӀ Дела ву, ризкъ луш верг АллахӀ Дела ву. Амма эцу хӀумано уьш бусалба ца бира. ХӀунда аьлча цара АллахӀан хьукам лела а ца дора, АллахӀан жайнаца баха а ца бахара уьш. Я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат кхочуш ца дора цара, цуьнца Ӏамал ца йора цара. Цундела церан ийман кхочуш ца хилира. Вуьштам АллахӀ хилар тӀехьа уьш шеко йоцуш бара, АллахӀца цул совнах дуй бохура цара, чӀагӀо йора цара. Цундела боху хӀокхо, ийман дуьззина ца хуьлу, и тасавелла хиллалца и бусалба жайнаха, иштта суннатаха. والتحاكم إليهما في جميع الأقوال والأعمال والسياسات, боху хӀокхо кхидӀа. Иштта ша деш долу хьукум, и хьукум цо деш хила дезаш ду, иштта Къуръанций, суннатций а олуш долу дош хуьлийла иза, еш йолу Ӏамал хуьлийла иза, я пачхьалкх лелош долу гӀуллакхаш хуьлийла. Аьлча хьан ийман дуьззина хир ма дац, боху хӀокху шайхо, ахь хьайна тӀеӀотталуш долу массо а хӀума Къуръанций, суннатций хьажа хьожуш, цуьнций даллалц. Эцу кепара ахь пачхьалкх кхоллара Дала хьайга къобалдийр ма дац, ахь и кхуллуш йолу пачхьалкх АллахӀ Дала бохучу кепара хиллалц. Масала, таханлерчу дийнахь керла девлла хӀумаш ду, демократи олий цхьа тоба кхуллу, тӀагӀути. Эцхунчу хуьлий юхана догахь бусалба пачхьалкх кхуллур ю бохуш цхьа нияташ дуьйцу цо. Иза ша галдаьлла хӀума ду. Иза ша галдаьлла хӀума ду, хӀунда аьлча юьхьиг тӀера йист кхаччалца и Дала бохучу кепара воьдуш ву иза. Аьлча Дала де бохуш долу хӀума Дала бохучу кепара бен деш дац. Дала бохучу кепара бен деш дац иза. Цундела хьайн луучу кепара тӀевоьдуш иштта дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта а ца дина, вай хьалха ма-дийццара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба пачхьалкх кхоьллина, и кхоьллинчул тӀаьхьа бен и дӀа а ца вахана. Амма цо и пачхьалкх шен лаамца, шен луучу кепара ца кхоьллина. Цо и пачхьалкх а кхоьллина Дала шена гойтучу кепара, Дала бохучу кепара. Юха кхидӀа чӀагӀйина цо и Дала бохучу кепара. Хьагуш шена хала далахь а, я ша кхетахь, ца кхетахь цу хьолехь, амма АллахӀан омрашций кхочушдина цо. ЦӀа-цӀа царна нийса а ца хетара, цхьана агӀора шаьш деш дерг, я беш болу барт хуьлийла иза. Иштта хила там бара, тӀаккха иштта вай и муха до бохуш, уьш ца кхеташ хилар. Делахь АллахӀана дика хаьа, хӀун дика ду, хӀун дика дац. ТӀехьало муха, хӀун дича дика хир ю, я хӀун дича вон хир ю. Цундела цара барт а бира, цхьаболчара, масала, ца луушехь, Хьудайби, Дала и бе аьлла дела. Аьлча шайн лаамна тӀаьхьа ца хоьцу. Цундела тӀаккха иза тен чу доьду, АллахӀ Дала аьлла долу кхечу аятан: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Шуна цхьа хӀума хила тарло ца дезаш, амма цуьнан тӀаьхьало шуна дика а йолуш. Цундела, масала, хьоьга Дала пачхьалкх иштта кхолла боху. Амма хьуна иза кхечу кепара кхолла езаш го. Делахь а хьайна хетарг Ӏадда а дитина, ахьа Дала бохучу кепара кхулла иза. ХӀунда аьлча: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا», шуна Ӏилма цхьа кӀеззиг бен ца делла боху Дала ша. Вайна дукха хӀумаш ца хаьа. Вайна вай Дала хаийтинарг бен вайна хаа а ца хаьа. Цундела Дала шу баккъалла а пачхьалкх кхолла гӀерташ делахь, и шен дуьхьа делахь, ша бохучу кепара кхолла боху Дала. ХӀоттош волу паччахь ша бохучу кепара. Мел жима хӀума делахь а, и Дала бохучу кепара дан деза. Масала, дуьненан хӀуманаш хьо хьаьжча а, хийлаза стаг тӀе вогӀу, цхьаьнца цхьа йохкар-эцар лела а йой, вовшах кхета а ца кхетий, хӀокхахь хӀо бакъ вай, сов харц вай, я декхар лой, иштта дарий, вуьштта дарий, хӀоккхул дарий аьлла. Царна юкъахь и ца кхетамаш хӀунда хуьлу хьуна аьлча, Дала вайна охьадиллина ду хӀума. Хьо йохкар-эцош валахь а барт бе. Хьо меттахь хӀара хилахь и хир ду, и хилахь важа хир ду алий. Ахь декхар луш делахь а барт бе, я дӀаязде, я шиъ теш хӀоттаве, хьажал, хӀоккхул сом ду хьуна хьоьга дӀалуш. ХӀокху хенахь хьалур ду ахь, хӀара хӀоккхул ду хьуна хьаоьцуш дерг. Шина тешан гойтахь, я дӀаяздо ахь, я дӀаязъян шина тешал гойтахь. Амма иштта ца дар бахьана долуш, цаьршинна юкъахь хан ма яьллина, хӀоккхул дарий, иштта дарий, тӀаккха дӀаделларг хӀара дарий, схьалуш дерг важа дарий бохуш, цаьршинна юкъахь цакхетам дов хуьлу. Амма юьхьанца и хьаоьцуш, дӀалуш и далахьара Дала бохучу кепара, цаьршинна юкъахь дов хир дацара. ХӀо меттахь вайшимма яздина ду, куьг таӀийна ду, хӀара хилахь и хир ду, важа хилахь догӀур хир ду. Иштта хьалур ду. Чекхдела иза. Амма Дала бохучу кепара цара ца дар бахьана долуш, эцу хӀуманах беркат ца хуьлу царна. Ткъа даккхий хӀуманашна юкъахь муххале а, пачхьалкх кхуллуш елахь, тӀаккха Дала бохучу кепара кхолла езаш ю и шен юьхьанца. Цунна тӀе боьдуш болу некъ Дала бохучу кепара хила безаш бу, тӀаккха бен и беркате дан бац. И Ӏибадат Дала бохучу кепара деш ду, хьайна луучу кепара деш дац ахь. Хьайна луучу хенахь деш дац ахь. Ламаз ца до ахь хьайна луучу кепара, хьайна луучу хенахь. Дала цунна тоьхна шен хан ю, шен сифат ду. ХӀокху сифатца дийр ду ахь и ламаз, хӀокху хенахь дийр ду ахь и ламаз аьлла. Цундела боху хӀокхо, ахь мел еш йолу, мел олуш долу дош, мел еш йолу Ӏамал шайга хила езаш ю, Къуръанций, суннатций хьукам деш. Аьлчи цаьршинца йогӀуш, цаьршимма де аьллачу кепара, цаьршинна омраш кхочуш а деш. فإن سياسة الدولة كغيرها من شؤون الحياة الحكم فيها لشرع الله تعالى. ولا يجوز اتباع غير شرع الله في شيء منها. Иштта ахь мел деш долу хӀума вай хӀинца ма-аллара, иза хила дезаш ду АллахӀан шарӀаца догӀуш. Ӏад бита и хьайн лаамаш, хьайн кхетамаш, хьайн маслаӀаташ. Ма баха, суна иштта хета, вай хан кхин ю, зама кхин ю, хӀара маслаӀате ду. Ӏилманца АллахӀ Дала доссийна долу цуьнций да. Дала ма боху: «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين». Кхин хӀун оьшу хьуна тӀаккха? И жайна, и Къуръан ду, шена чохь мискъал зарратал цхьа жимма а шеко йоцуш бакъ долуш. Кхин хӀун дуй? «هدى للمتقين», шех кхоьруш болчу нахана, шех кхоьруш болчу нахана нийсо. Массо а агӀор, массо а суьртехь. Нийсо ю иза, хьуна пачхьалкх кхолла лаьий нийса? ШарӀехь. Дала бохучу кепара кхолла. Иштта нийса ду хьуна. Хьо я йохкар эца гӀерташ вуй, нийса лело лаьий хьуна, хьанал, хьарам къастадеш, беркате, хьайна са йолуш, хьайна ял хуьлуш. Хьажа муха ду? Зуда яло гӀерташ вуй хьо? ШарӀе хьажа муха яло еза? Цо бохучу кепара яре, ма леладе мекаллонаш. Я муьлхха кхин хӀума, башхо яц иза. Дала хӀун боху хӀокху хьолехь хьайна тӀехӀоьттина долу хьо дан гӀерташ волу хӀума, Дала муха боху хаа хьожий, Дала бохучу кепара до, тӀаккха хьан цуьнан тӀаьхьало хир ю хьуна. И беркате хир ду хьуна, и гӀум чекхдер ду хьан. Ткъа цхьана агӀор ойла йича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина. 13 шарахь цо пачхьалкх кхоьллина. ХӀижрат дина цо, 13 шо дӀа ма даьллина, цо пачхьалкх кхоьллина. Цхьана агӀор и дукха хан яц. Ахь ойла йича, и дукха хан яц. Шеко яц царна хало хилла, амма 13 шо дукха хан яц, бӀаьрнагӀар толий дӀадолу 10 шо. 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина цо, кхидӀа и шор бен ца елла. Дала бохург деш уьш мел бу и шорлуш дӀаяхана. Маца йоьхна иза? И Дала бохуш долу хӀума Ӏаддитча. Къуръан цара Ӏаддита, суннат цара Ӏаддита, вай йоккха пачхьалкх ю аьлла, шайгара хӀумаш дийца буьйлабелира уьш. Ӏелам нах дӀатиттира цара. Ислам дина кхидӀа эцу даржера охьадаьккхира цара. ХӀинца хьо оьшуш дац, шу Ӏелам нах маьждигаш чохь хила дезаш ду, шайн ламаз дайта, рузба дайта, марха маца лоцу ала, нахана хьехарш де, закат хьало али. Девлла шу, шу болх дӀабела. Ӏелам нах хьийза а беш, Ӏелам нах чу а бухкуш, иштта кхидӀа. Ӏелам нехан сий дойуш хӀума лелийра. Цундела хӀун хилира? СагӀи дакъа хилла цу пачхьалкхехь. И жигарийн вер воцуш ду кхуьуш. ХӀокху хӀара пачхьалкхе, важа пачхьалкхе, дов пачхьалкхе бохуш цӀераш техкина. И бес-бесара, и басарш хьекха хӀара байракх хӀокхеран ю, важа байракх вукхеран ю бохуш. Ткъа и байракхаш ю царна керста наха елла. ХӀара шу байракх ю хьуна, ингалс пачхьалкх. ХӀара шу байракх ю хьуна, шиниг хӀара, и байракх яц цара атталх, шаьш шайна хаьржина, шаьш тӀе басар хьаькхна а. Ӏарбой пачхьалкхашкахь дерг и ду, вайгахь дерг и ду. Вайгахь дерг и ду, вайгахь долу хьукум муьлхарг ду? ШарӀ ду? Дац дера. Шаьш цхьа хьукум доккхучу хенахь, масала, Ӏеламчу нахе хоттуш дуй? Дац дера. Хьукум дечу хенахь шарӀаца деш дуй, дац дера, хӀума лачкъийча, стаг вийча, зина дича, къаьркъа мелча, шарӀица хьукум до еш? Ца до дера. Къаьркъа духкуш дуй шу? Духкуш ду. Зинаш лелош дуй шу? Ду. Зина дина аьлла цхьанненна хьукум до еш? Ца до. И шадерг хӀун ду? Беркат дӀадаьлла. Беркат дӀадаьлла, хӀунда аьлча аша Ӏилма аратеттина дера. Цу кепара шарӀа наха, цу керста наха муха дина хьуна аьлча шарӀа, шарӀ иза ламаз ду шуна, марха ду шуна, кхин хӀумма дац шуна аьлла. Амма шарӀ ламаз ду, марха ду, и хилла Ӏаш дац. ШарӀо чулоцуш ду ша долу хӀума кху дуьнен чохь мел тӀе Ӏотталуш долу хьуна. Дуьнен чу валар тӀе дӀадоладелла, паччахь харждар тӀе кхаччалц, пачхьалкх хӀоттаяр тӀе кхаччалц, и лелаяр тӀе кхаччалц. Схьалахьош йолу ял, кхелаш, кхидӀа латта леладар, хӀума йоттар, йохкар-эцар, кхечу пачхьалкхаш беш болу барт, тӀом хилар, тӀом лелабар, хӀонс. Доцца аьлча, эцу пачхьалкхо, хӀу муьлххачу пачхьалкхо шен чохь чура ара лелош долу гӀуллакхаш дуй, эцу ша долу гӀуллакхашна жоьпаш ду шарӀо луш. ШарӀ иза жима хӀума дац, шарӀ иза дуьне лелар, пачхьалкх лелаяр хӀума ду иза. И иштта и пачхьалкх лелийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шарӀаца. Юха цуьнан халифаша, цуьнан паччахьаша, цул тӀаьхьа баьхкина болу, радияллаху Ӏанхум. Амма цул тӀаьхьа мел долу гена долуша, эцу паччахьаша вай хӀинца ма-аллара, Ӏеламнах аратеттира. Шайна улле дӀабехира, шаьш бохург ца дича церан коьртеш дохуш тӀебевлира. Цу кепара цара динарг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀегара паччахьалла дӀадаьккхина цара. Ткъа паччахьалла иза АллахӀегахь ду. Цундела эр долуш ду АллахӀ Дала эхарт дийнахь: «لمن الملك اليوم؟» Хьенан ду паччахьалла тахана аьлла. И АллахӀ Дала хӀунда олуш ду хьуна аьлча, дуьнен чохь АллахӀ Дала вайн луъучу кепара лела Ӏад дуьтуш ду вай. Шайна шена муьтӀахь хила. «اعملوا ما شئتم». Шайна луъург де, хьайна ламаз де ца лаахь ма де, ша жоп доьхур ду хьоьгара аьлла. Амма хьайна зулам де, амма эхарт дийнахь жоп доьхур ду. Цундела АллахӀ Дала боху, дуьнен чохь шайна луъург леладайтинехь, кхидӀа лелор дац аш. ХӀинца дуьйна дӀа хӀоранна шена догӀург дӀалур ду. ТӀаккха ша эр ду цо: «لله الواحد القهار», шегахь ду ша долу дарж, ша цхьаъ волуш волу, массо а хӀума эшийна а волуш волу. Цундела цо хӀун гойту аьлча, и АллахӀан хьукамца леладе дезаш дара ша долу хӀума. Паччахь, пачхьалкх муьтӀахь хила езаш яра АллахӀан. Вай Дала хӀун боху бохуш, эцу паччахьо а дага а волуш Ӏеламчу нахаца. Эцу Ӏеламчу наха аьлларг а, шарӀо бохург и хьан тӀе а лоцуш, цуьнца хьукам лелош, цуьнца куьйгалла деш хила везаш вара иза. Амма цо муххале а Ӏелам нах кхера а бой, я оьций, шена луъург олийта цаьрга. Царна хаьа, эцу паччахьо бохург ца алахь, ша вуьйр ву я чувуллур вуй, цундела паччахьна хӀун деза а хьожий, цунна дезарг олу цо. И харц валахь бакъ ву олу. Иштта кхидӀа а. Цунна дезарг хьарам далахь хьанал ду олу. Иштта кхидӀа а. Аьлча и шарӀа эцу керста наха шайна карадерзийна. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. Жуьгташа, бану Исраил, даиман церан гӀиллакх хилла, церан гӀиллакх хилла, хьан мел пайхамар воьху, амма пайхамар шайна куьйга кӀел вала лууш. Цо шаьш бохург дан лууш даиманна а. Цундела боху цара: «اذهب أنت وربك فقاتلا». Хьо хьан Дела гӀо, аш шимма тӀом бе. Тхуна хӀара езий, хӀара ца езий, и лаий, важа ца лаий, и дӀадаккхий. Бохуша, даийтина долу товрат дӀасатеттина цара. Баьхкина болу пайхамарш даиман дӀасатеттина цара. Тхуна иштта ца лаий, вуьшта лаий бохуш. Аьлча мила, хьан мел вогӀуш волу пайхамар шайна куьйга кӀел вало гӀертина уьш. Пайхамаре хьоьжуш бу уьш, амма шайша бохург ца дича дӀатотту цара. Эцу кепара тӀаьххьара Ӏийсага а хьежна уьш, Ӏалайхиссалам, амма шаьш бохург ца дича иза дӀатеттина цара. Иштта йо тӀаьххьара элчане хьежна уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, амма шаьш бохург ца дича иза а дӀатеттина цара. Шайх ца хилча. Аьлча царна даиман везар пайхамар шаьш бохург деш волу. Шайна луург хьанал деш, шайна луург хьарам деш, шайна ма-тов баха а бехаш, бусалба а болуш, юха беллачу ялсамане боьлхуш, амма цхьа шайна лууш долу омар бен кхочуш а ца деш. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. И ду цара даиман вайна хьатоьттуш дерг а. И амал, и гӀиллакх ду таханлерчу дийнахь бусалба наха а, бусалба бу бохучу наха а схьаэцнарг. Ӏелам нах цара лору, церан сий до, уьш мел бу шаьш бохург деш. Амма Ӏелам нах уьш ша бу, вай кхул хьалха ма-дийццара, АллахӀа даийтина долу Ӏилма, и дӀалелош берш. Цаьршахула, цара бохучу кепара хӀотто езаш ю пачхьалкх, хӀотто везаш ву паччахь. Цу Ӏилман муьтӀахь хила безаш бу уьш. ТӀаккха бен цуьнах хӀокху хир дац. ولا يجوز اتباع غير شرع الله في شيء منها، كاتباع الأهواء والاستحسانات العقلية أو اتباع أنظمة الكفار وقوانينهم أو غيرها، فإن هذا من الشرك بالله تعالى في الحكم والتشريع, боху. Мегар дац цу кепара АллахӀан шарӀ доцу кхечу хьукманна тӀехьаваза. Хуьлийла иза цхьа хьекъалца ойла йина, цхьа хьекъале бетош йой, хьекъале коьртеш дой охьаховшуш, хӀара хӀума иштта хила дезий, хӀара хӀума вуьшта хила дезий, и хан дӀаяьлла, хӀинца важа хан яхьийна, хӀара шира делла, хан хийцаелла бохуш, цхьа хьекъале къамелаш до цара. Амма и шадерриге а шарӀа дӀахаийла массарна. АллахӀан жайна эхарт тӀе кхаччалц ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат эхарт тӀе кхаччалц ду. Цу кепара тӀаккха цо хӀун гойту? Ахьа ийман дуьллучу хенахь, ай иймане хӀун ду? Пайхамаршах тешар ду, жайнашах тешар ду, цу чу догӀуш. Цо хӀун гойту? Пайхамаршах тешаш делахь, тӀаккха Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, тешар ду. Цо хӀун гойту? Цуьнан суннат тӀаккха лело дезаш хиларахь. ТӀаккха жайнашах тешар цу чу хӀун доьду? Къуръанах тешар. ТӀаккха Къуръанах тешар хӀун ду? Цуьнца Ӏамал ян езаш хиларахь. Амма хьо ийман диллина ву бохуш, и шиъ ахь дӀатоьттуш делахь, хьан ийман тӀаккха дуьзина ца хуьлу. Цундела боху кху, иза хьекъале ду бохуш долу хӀумаш дарий, хьекъалца ойла йина, низаме, маслахьате ду бохуш долу хӀума. Эцу кепара керстанехан низамаш тӀаьхьахӀиттар. Цу керстанаха таханлерчу дийнахь массо а бусалба нахана чу теттина даьлла иза. Шайн демократи бохуш долу хӀума. Массо а бусалба къоман чу теттина даьлла иза. Харжамаш аш иштта бан беза шуна, паччахь аш иштта хӀотта веза шуна, хӀотта ялаяр, яхийтар аш иштта еза шуна, йохкар-эцар аш иштта лело еза шуна, хӀара куьг даккхар, тӀулгаш тохар дӀадаккха, чӀир дӀаяккха, адамийн бакъо бохуша, и харцонаш, и зуламаш хьадуьйцу. ХӀо меттахь адамийн бакъо ларъе бохуша хӀумаш дуьйцу цара, тӀулг тоха мегар дац, куьг даккха мегар дац, шу боьха нах ду бохуш. Амма догахьа яккхий тоьпаш етташа, хӀоьънаш детташа, нехан цӀийнех дойту цара. Бераш дойту цара, зударий бойту цара, аьлчи, цара дуьйцуш дерг бакъ далахьара а зулам дара иза. Амма цара дуьйцуш дерг бакъ а дац. Тхо меттахьа бакъо юьйцу цара, шарӀехьа хӀума лачкъийчун куьг даккхар иза инзаре ирча хӀума ду. ШарӀехьа зина динчун тӀулгаш тохар иза инзаре ирча хӀума ду, нехан бакъо лар ца йо боху цара. Амма до меттахьа яккхий тоьпаш етташа, гӀаланаш охьаотту, бераш дой, зударий бой, баккхий нах бой а, цӀераш кхухкуш. Иза мегаш ду. ХӀо меттахь цхьа хьукум дан мегаш дац, догахь бӀеннашкахь, эзаршкахьа чуволх беш болу цара куьйгаш, когаш дохуш болу нах-м вай бийца а ца буьйцу. И шадерриг юнахь деш хуьлу цара хӀунда, и шайн демократи хьаярхьама, и шайн керста боьха низам схьадархьама, реза боцуш охьаотту цара. Даиман юха шайн хаамашкахь хьадуьйцу цара, цигахь оха бойуш берш вон нах бу, ирча нах бу бохуш. Амма и шадерриге зулам ду. وقوانينهم أو غيرها، فإن هذا من الشرك بالله تعالى, боху кху шайхо. Иза шадерриге АллахӀ Делаца веш накъосто. Аьлча цу керстанехан и хьукмаш дарий, и демократи, и кхидолу хӀумаш, и церан тобанаш, хӀара тоба яй, важа тоба яй, харжамашкахь хуьлуш йолу. И шадерриге цхьа шайтӀан тобанаш ю уьш. Церан цхьаьллиг цхьа мах бац, уьш кхоьллинарг милла валахь. Цхьаьллиг цхьа мах бац, уьш шайги шайтӀан тобанаш ю, тӀагӀутийн тобанаш ю уьш. ألا إن حزب الله هم الغالبون. Бакъ йолу, нийса йолу тоба и цхьаъ ю. АллахӀан тоба, ша тӀаьхьахӀоьттина йолу Къуръанна а, суннатна а. КхидӀа дерг шадерриге тӀагӀут ду, кхидӀа дерг шадерриге шайтӀан некъ бу. КхидӀа дерг шадерриге зулам ду. АллахӀ Дала боху, олий аят Дала до хӀокхо. Цул хьалха في الحكم والتشريع. Аьлчи хьукум а, иштта хьукмаш дахар а иза Къуръанций бен хила йиш йолуш дац, керстанаха уьш дахар а иза шадерриге зулам ду, жоьжахати чу вахар ду. ТӀаккха аят Дала до хӀокхо. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ХӀай ийман диллина болу нах, шу муьтӀахь хуьлийла АллахӀана, иштта цуьнан пайхамарана, وأولي الأمر منكم, иштта шайхха, шайх. ЦӀа далахь хӀун меттехь хӀун гойту? Шу уьш муьлш ду, шу бусалба нах ду. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, шу паччахь тӀехь бусалба бен хила йиш йолуш вац. Ткъа керстанийн хьукмо хӀун дуьйцу? Цигахь стаг хила йиш ю, цигахь керста хила йиш ю шуна тӀехь бусалба. Керста хила йиш ю шуна тӀехь паччахь. Иза бусалба динехь хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча бусалба дин лакха ду, цул лакха цхьа хӀума долуш дац. Керста стаг хила йиш йолуш вац бусалба стаганна тӀехь куьйгалхо. Иза шена дӀалаца деза. Керста стеган омраш кхочушдан йиш йолуш вац бусалба стаг. Цхьаьллиг цхьана агӀор кепара, ахь соьга хӀун боху, ахь бохург ас дийр ду бохуш бусалба стаг хила йиш йолуш вац иштта. Айхьа ойла е, хьайна сурт хӀоттийна асхьабаш лелор дарий и тайпа хӀума, رضي الله عنهم. Я табиӀинаш, я табиӀи табиӀинаш. Айхьа ойла е. Цу хенахь Руми паччахь ву, масала. ХӀун боху ахь? Ахь бохург дийр ду-кх ас бохуш, хьайна сурт хӀоттийна цхьа а асхьаб иштта хуьлуш, رضي الله عنهم. И цхьа а хенахь хила йиш йолуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча и харцо ю иза. Цара мухӀар а, реза мухӀар а ца хиллера уьш, шайн ницкъ ма-ббу уьш охьаэцна цара. Цундела Шамехь долу шадолу лаьттанаш цара хьа а даьхна цаьргара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалбе бен паччахь хила йиш йолуш ца хилар бусалба нехан. Бусалба динехь, шарӀехь долчу кепара хаьржина а волуш. Иштта шу муьтӀахь хуьлийла шайх болу, тӀехӀиттийна болу шайна паччахьошна, халиф хуьлийла иза, амир хуьлийла иза, султӀан хуьлийла иза. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна шу цхьана хӀуманна тӀехь къовсаделлехь, хӀара хӀума муха хила деза те аьлла, я бакъ ву, харц ву аьлла, хуьлийла иза цхьа жима хӀума, хуьлийла иза я доккха хӀума, башхо яц. فردوه إلى الله والرسول. Аша и хӀума дӀакховдадойла АллахӀе а, иштта юха цуьнан пайхамаре а, عليه الصلاة والسلام. Муха? Къастадойла аша гӀуллакх Къуръанца а, иштта суннатца а. Кхечу кепара мегар дац. Кхечу кепара къастар хӀун ду? Ширк ду. АллахӀаца накъост вар ду иза. Зулам ду иза. Зулам ду иза, доккха зулам. АллахӀан гергахь, АллахӀан хьакъ дӀа а доккхуш, АллахӀ цхьаъ вар доха а дохуш шен. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر аьлла, хӀинца вай аьллачунна тӀе а догӀу иза. Аша и дӀалойла, къастадойла аша шайна юкъа доьллина долу хӀума, мел жима делахь, мел доккха делахь. Ша а, шен пайхамаро а бохучу кепара, عليه الصلاة والسلام. Маца? إن كنتم مؤمنين. إن كنتم تؤمنون, нагахь санна шу далахь тешаш, ийман диллина баккъалла АллахӀах а, эхарт дийнах а. Цо хӀун гойту, нагахь санна шайна юкъа доьлла долу хӀума шу къастош дацахь, Дала бохучу кепара шу бусалба ца хилар, аша ду боху. ذلك خير وأحسن تأويلا. Иза дика ду шуна, дика кхетам бу шуна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шадолу хӀума Дала бохучу кепара къасто, лело йиш ца хилар. Жима я доккха, дӀахӀотто а. وقال تعالى, Дала иштта кхечанхьа боху аьлла, юха кхин цхьа аят даладо хӀокху шайхо. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Тасалойла шу шадерриге АллахӀан муьршах. АллахӀан муьрш хӀун бу? Иза ла илахӀа иллаллахӀ бу, иза Къуръан ду, иза ислам ду. АллахӀера хьан мел догӀуш долу хӀума ду иза. ولا تفرقوا, декъа а ма лойла шу. Декъа ма лойла шу шай-шай ойланашций, суна хӀара иштта нийса хетий, тӀаккха ас сайн хӀара тоба кхуллу, тӀаккха со цхьа жимма ла, и суна шарӀ деза, суна бусалба дин деза, вай и дӀахӀоттор ду, амма и дӀахӀоттош со иштта воьду, юха со иштта воьду бохуш, шена-шен некъаш ма лоьцийла аша. И аша лоьцуш долу и некъаш шена-шена, уьш шадерриге тӀагӀутийн некъаш ду шуна. Уьш шадерриге тӀагӀутийн некъаш ду шуна. Нийса некъ а иза шарӀица берг бен бац шуна. Ахь деш долу дика хӀума нийса тӀевахча бен хуьлуш дац хьуна. Аьлча шарӀ хьо хӀоттош валахьа, и хӀоттош болу некъ хила безаш бу хьуна шарӀехь. Вочу хӀуманца дика хӀума дӀа а ца хӀотто. Я вочу хӀуманца вон хӀума дӀа а ца доккху. Дикачу хӀуманца дика хӀума дӀа а хӀотто, дикачу хӀуманца вон хӀума дӀа а доккху. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. Дагадаийта шайна АллахӀа шайх дина долу ниӀмат. Шу дара шуна мостагӀий, боху Дала. فألف بين قلوبكم, амма ша шу дегнаш ша хьастийра, боху Дала. Вовшах туьйхира, цхьаъ дира шу. Цо хӀун гойту аьлча, хӀораммо шен-шен тоба йой аша. И тобанаш шу екъаелла хир ю шуна, аша вовшийн мостагӀалла лелор ду шуна. Шу вежарий маца хир ду шуна аьлча, шайна юкъахь долуш долу муьлхха хӀума аша Къуръанций, суннатций къастош долуш, лелош далахь, тӀаккха хир ду шу вежарий. Цундела вежарий хуьлуш долу, цхьаъ хуьлуш болу некъ и цхьаъ бен бац. Иза Къуръан, суннат, цуьнца шу дехаш мел ду, шу цхьаъ хир ду шуна. Амма цуьнах шу дӀакъаьсти, тӀаккха шу цхьаъ ца хуьлу шуна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.